ako pea mei heʻene folofola, tau ako pea mei heʻene Tohi Tapu, fakalotolahi ia maʻa kitautolu, ʻikai ke ngata ai kitautolu kau malanga, tokonia e faʻu e malanga, ka kitautolu kau akonaki, siʻi ngaahi faʻē, kae ʻumaʻā kitautolu kau manako fanongo ki he folofola. Pea ʻoku ou tui au ko e fakakoloa ia ʻo e ʻaho ni, ko e ʻuhinga pē ko ʻetau kei maʻu ʻa e faingamālie ke tau fanongoa e folofola ʻa e ʻEiki, tau ako mei ai, fakalotolahi ia maʻa kitautolu. Hangē ko e talanoa ʻoku taka, ʻoku ʻi ai siʻi kakai kuo nau toka ʻi faʻitoka. Nau fakaʻamu mai ke toe tau fanongoa e folofola, ka kuo nau tōmui. Ko kitautolu eni he ʻaho ni, ʻoku tau maʻu e faingamālie ke tau kei fanongoa ʻa e folofola. So, we have to make the most of it. ʻEtau fanongoa ʻa e folofola. Mālō mo e tau pea mo e fua fatongia mai mei ʻapi na. Mālō mo e tau mo e fua ngaahi fatongia kotoa pē he siasi, ka kimoutolu e kau tangata pea mei tōkanga, siʻi ngaahi faʻē pea mei falehanga, ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku tau fakafua, ka ko e meʻa tēpū ke tau hanga ʻo fakamavaheʻi, fakaʻilongaʻi maʻu pē hotau taimi, ke tau tangutu hifo ʻo lau ʻene folofola, ako pea mei heʻene folofola, fakalotolahi ia maʻa kitautolu kaungā Kalisitiane, ko e ʻuhinga ko e pilikimi ʻoku tau fai, talamai he punake, ko e pilikimi ʻoku tau fai ko eni, ko e fononga mei taimi ke tau aʻusia ʻa ʻitāniti. ʻOku talamai ko hono taukei, ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Laumālie Māʻoniʻoni ʻoku ne takafia hotau māmani, ʻoku ne ʻi heni ʻiate kitautolu, ke fakamaama e folofola ʻa e ʻOtua, fakalotolahi ia maʻa kitautolu, ki he pilikimi ʻoku tau fai. Ko ʻetau ako Tohi Tapu ʻo e ʻaho ni, ʻe tefito ia he Kosipeli, ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi, hono hiki tohi ʻe Maʻake, pea ko e vahe 4, pea ko e veesi 35 ki he 41. ʻA ia ʻoku talanoa ia ki hono lolou, pe ko hono taʻofi ʻe Sīsū ʻa e matangi hou, he fononga ʻa e kau ako, heʻenau fononga pe ko ʻenau folau ʻi he tahi Kāleli. ʻA ia ko e talanoa ia ʻo e ʻaho ni. Kae kehe, tau fononga ki muʻa ki he foʻi context ʻo e talanoa ʻa Maʻake vahe 4, pea ko e veesi ʻuluaki ki he veesi 34, ke tafe mai ʻa e foʻi talanoa, ʻo aʻu mai ki he foʻi main event, pe ko e foʻi talanoa ʻoku tefito ai ʻetau veesi ʻi he ʻaho ni. Hangē ko hoʻomou meaʻi ko Maʻake vahe 4 eni. Kamata pē he veesi ʻuluaki, talamai naʻe fai e faiako ʻa Sīsū, ʻa ia ko e veʻe vai ko eni ko e tahi Kāleli ia. ʻI he tuʻunga e fuʻu tokolahi ʻa e kakai, naʻe talamai naʻe heka ʻa Sīsū ki he vaka ʻo kiʻi tahataha atu ki he loloto, ko e ʻuhinga ke ne lava ʻo malanga, ke lava ʻo ongo kotoa hono leʻo, tapu mo ia ke fanongoa kotoa he fuʻu kakai naʻe lauta, pea fai ai ʻene ngaahi fakamoʻui. Kae kehe, ʻene fai ai ʻe Sīsū ʻene faiako ko eni, hangē ko hoʻomou meaʻi he ngaahi lēsoni naʻa tau fononga mai ai, fai ai ʻene talanoa ki he pulopula ʻe taha, ko e tatau e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Hoko hifo ai ki heʻene talanoa e tengaʻi mūsita, ko e tatau mo ia ʻa e puleʻanga ʻo hēvani. Kae kehe, hili ʻene ngaahi talanoa ko eni, pea hoko mai ai ki heʻetau talanoa ʻo e ʻaho ni. Hangē ko hoʻomou meaʻi, kapau te mou toki nofo hifo ʻo lau lelei ʻa e foʻi veesi kotoa pē, ko e fakahekeheka eni ʻe Sīsū ʻa ʻene kau ako. Fai eni ʻene ako, fakaheka leva e kau ako ki heʻenau kiʻi vaka, ka nau tuku folau ʻi he tahi Kāleli. ʻA ia ko e tahi, ka nau tuku folau ki he kauvai ʻe taha, ko e ʻuhinga ke fai ai ngāue fakafaitoʻo, pe ko e malanga, pe ko e hā e ngaahi ngāue ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kae kehe, lolotonga ko eni ʻenau tuku folau ko eni ʻi he vaha noa ʻo e tahi Kāleli, ko e talanoa ia ʻo e ʻaho ni. Kae kehe, te tau hokohoko pē, lau pē ngaahi veesi, hangē ko ʻetau anga maheni ki ai, pea tau fai leva ʻetau fakaʻuhinga, ʻosi ko ia pea ʻosi kotoa e ngaahi veesi, pea te tau toki fai hono fakamāʻopoʻopo, kae ʻumaʻā e reflection, application, ko hono fakatau mai ia ki heʻetau moʻui, ko e hā e meʻa ʻoku tau ako mei ai, ko e hā e meʻa te tau malangaʻi, ko e hā e meʻa te tau fakaʻamu ko e hili ʻa ʻetau malanga ko eni pe ko ʻetau ako Tohi Tapu ko eni ʻe sītuʻa e kakai e siasi, ko e hā e koloa te nau sītuʻa mo ia. Manatuʻi ʻoku lahi pē ʻoku tau faʻa ngāueʻaki pē he taimi lahi, pehē ko e ngaahi potu folofola pē ʻoku tau maheni mo ia, potu folofola ʻoku malangaʻi ʻi he taʻu, ki he taʻu, ki he taʻu. Pea ʻoku ʻikai ke tau kei ʻilo ko e hā e meʻa ʻoku malangaʻi, ʻikai. ʻOku tonu ia ke ʻoua te tau fakakaukau pehē ki he moʻoni e folofola. Talamai ko e folofola ia ko e fuʻu moana loloto. ʻE kehe pē hono malangaʻi ʻona he taʻu ko ē, ʻe kehe pē hono malangaʻi he taʻu ko ē, ʻe kehe pē, ʻe kehe pē ia. He loloto ʻoku teʻeki ke vavevavea ʻosi ʻa e moʻoni e folofola. Pea ʻosi ʻa e māmani ia ko eni, ʻoku teʻeki lava ke hanga ha taha ʻo vakili ʻa e moʻoni ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. He ko e folofola moʻui ia. Ko e fuʻufuʻunga moʻui ia ke vavanga ki ai ʻa e fakakaukau ʻo e tangata. Kae kehe, ʻa e talanoa ko eni ʻo Maʻake vahe 4 veesi 35 ki he 41, te ke toe lava pē ʻo lau, naʻe hiki tohi tatau pē mo ia ʻe Mātiu, kae ʻumaʻā Luke. Mātiu vahe 8, pea ko e veesi 23 ki he 27, kae ʻumaʻā e kosipeli naʻe hiki tohi ʻe Luke, vahe 8, veesi 22 ki he 25. ʻA ia, veesi 35 ki he 36. Pea ʻi heʻene efiafi ʻi he ʻaho ko ia naʻa ne pehē kiate kinautolu, Tau ō ki he kauvai. Pea kuo nau tukuange ʻa e kakai, naʻa nau ʻave pē ia ʻi he vaka naʻa ne ʻi ai, pea naʻe ʻi ai mo e ngaahi vaka kehe naʻe folau mo ia. Fakatokangaʻi ange, ko e talanoa ia ʻa e tamai naʻe tukuange, hangē ko ʻetau fakatalanoa ke naʻe tukuange atu ʻa e kakai, ʻa e fuʻu kakai ko ē naʻe lauta he matāfanga ʻo e tahi Kāleli. Ka nau fakahekeheka pē ki he vaka naʻe heka ai ʻa Sīsū fai ai ʻene malanga, pea talamai ʻe Maʻake ia naʻe ʻi ai mo e ngaahi vaka kehe, pea ʻoku tui make sense pē ia. Ko e fuʻu kakai ko eni ko hai ʻe taʻe muimui. Pau pē ke fakahekeheka mai honau fanga kiʻi vaka ke nau folau. Ka neongo ko ia ko Mātiu ia mo Luke, naʻa na tohi naua ko e vaka pē taha naʻe fononga. Meʻa pē ke fakaʻilongaʻi meʻa mahuʻinga. Ko e vaka pē taha naʻe fononga, ko e vaka pē naʻe heka ai ʻa Sīsū pea mo ʻene kau ako. Talamai ʻe Maʻake ʻikai. Naʻe ʻi ai mo e ngaahi vaka kehekehe. Kae kehe, ʻi he tūkunga ngaahi fakakaukau ke fakaʻuhinga kiate kitautolu, ke fakamahino naʻe folau ʻa Sīsū, pea naʻe muimui pē e kakai, ko e ʻuhinga ko ʻenau fie fanongo ki heʻene malanga, ko ʻenau fie mamata ki heʻene fai mana, pea mo ʻene ngaahi koloa kotoa pē ʻoku tō pē mei he ʻEiki ko Sīsū. Kae kehe, tau hoko atu ki he veesi 37, 38, veesi 37 pehē, lolotonga eni ʻenau folau ʻi he tahi Kāleli. Pea tō mai ha fuʻu ʻahiohio. Pea kamata heka e ngaahi peau ʻi he vaka, pea kamata ngoto e vaka, veesi 38, ka naʻe ʻi he taumuli ʻa Sīsū ʻo ne mohe ki he meʻa fakamolū. Pea fafangu ia ʻo nau pehē ki ai, Tangataʻeiki, ʻoku ʻikai te ke tokaʻi ʻetau tuʻutāmaki? Veesi 37 ia mo e veesi 38. ʻA ia ko e tukutukuange atu eni ʻenau fononga ki he vaha ʻo e tahi Kāleli. Talamai naʻe tō mai e ʻahiohio. Pea kamata ke heka mai e ngaahi peau ki he vaka. ʻA ia ʻoku mahino kiate kitautolu ko e ʻahiohio ko eni, ko e faʻahinga matangi pē ʻoku tupu koso. He ko e tuʻu fakasiokālafi ia ʻo e tahi Kāleli, ʻikai ko ha fuʻu vaha noa ia, ʻoku kei fononga pē kita ia ʻi he loto vaha, pe ko e loto mālie ʻo e tahi Kāleli, ʻoku te kei mamata pē ki he fonua. ʻOku ʻikai ke pehē ko e fuʻu ʻōseni loloto ia, ʻoku ʻikai ke toe lava kita sio ki ha fonua, ke lava faingamālie ke haʻu e ngaahi matangi pea mei he ngaahi tuliki ʻe fā ʻo e māmani. Ka ʻoku mahino hono talamai kiate kitautolu ia he ʻaho ni ʻe Maʻake, ko e ʻahiohio. Pea tā eni ke mahino ko e tupu koso ʻa e matangi ko eni ko e ʻahiohio, he ko e ʻahiohio ʻo vale pē ʻoku ʻasi, ʻo vale pē ʻoku ʻasi, hangē ha matangi taka, ʻo vale pē ʻoku ʻasi e ngaahi feituʻu. Ko eni talamai, ne ʻasi e ʻahiohio. Pea talamai leva kamata ke heka e ngaahi peau ki he vaka. Pea kamata fakangoto hifo e vaka naʻe folau ai ʻa Sīsū pea mo e kau ako. Ka talamai foki manatuʻi naʻe taumuli pē ʻa Sīsū ʻo ne mohe pē ia he meʻa fakamolū. Pea talamai, fafangu he kau ako, nau ilifia, nau manavahē, Tangataʻeiki, ʻoku ʻikai te ke tokaʻi ʻetau tuʻutāmaki? ʻA ia ʻoku mahino kiate kitautolu ia, ʻa ia naʻe ʻikai pē ke tau fakakaukau e kau ako ia, ʻe lava ʻe Sīsū ʻo taʻofi, ko Sīsū hangē ko eni naʻa tau fononga mai ai, naʻa ne talanoa, naʻa ne mana, naʻa ne fai e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke lava he tangata ʻo fakahoko. ʻA ia ʻoku mahino ʻoku teʻeki pē ke tui e kau ako ia. ʻOku teʻeki pē ke nau fakapapauʻi ʻe nautolu ia, ko Sīsū eni ko e ʻAlo eni ʻo e ʻOtua, ko e Mīsaia eni. Naʻe teʻeki pē ke nau fakapapauʻi ʻe nautolu meʻa naʻe mamata ai he vaitafe Soatani ʻa e hifo ʻa e ʻāngelo pea talamai ko hoku ʻAlo ena ʻoku ou hōifua ki ai. ʻA ia ko e ʻuhinga foki ʻenau fafangu ʻe nautolu ʻa Sīsū fakatatau ki he kosipeli hono hiki tohi ʻe Maʻake ia. Ke tuʻu hake ke tau kaungā ko eni ʻoku te tau tuʻutāmaki. Tuʻu hake Sīsū ko eni, ʻoku ʻikai ke tokaʻi koe ʻa e meʻa ʻoku hoko ko eni, ʻoku ʻikai ke ilifia koe, ʻoku ʻikai ke manavahē koe. He kapau te nau fakakaukau ko Sīsū eni te ne taʻofi e matangi, te nau fafangu Sīsū, tuʻu hake ʻo taʻofi e matangi. ʻIkai. Talamai ʻe Maʻake ia, Tangataʻeiki, tuʻu hake, ʻoku ʻikai ke tokaʻi ʻetau tuʻutāmaki? Fakatokangaʻi heni ʻa e moʻoni nei he kau ako. ʻOku teʻeki pē ke fuʻu mahino ki he kau ako. Meʻa tau fie, ʻoku teʻeki ke fuʻu mahino ki he kau ako ia, ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻAlo eni ʻo e ʻOtua moʻui. Ko e toki ʻosi pē eni ʻenau fanongo malanga ʻi he veʻe vaitafe, ʻa e veʻe vai tahi Kāleli pea nau toki folau mai. ʻOku teʻeki pē ke nau fakapapauʻi ʻe kinautolu ʻa Sīsū. Kae kehe, tau hoko atu ki he veesi 39. Talamai, pea naʻe ʻā hake ʻa Sīsū, ʻo ne lolomi ʻa e matangi, ʻo ne pehē ki he tahi, Longoa, ʻoua ʻe momoʻi ngū. Pea tālolo ʻa e matangi, pea hoko ha tofu lahi. Veesi 39 ia. Talamai naʻe ʻā hake ʻo ne lolomi ʻo matangi. Fakatokangaʻi veesi 37 pea mo e 38, ko e fafangu he kau ako, tuʻu hake, ʻoku ʻikai ke ke ilifia, ʻoku ʻikai ke ke manavahē. Maʻana e fuʻu ʻohovale ʻaupito e kau ako, ʻene tuʻu hake, hāʻele hake ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua ʻo ne tuʻu ʻi muʻa he kaokao e vaka pea ne hanga ʻo lolomi e matangi. ʻO ne pehē ki he tahi, longoaʻa, ʻoua ʻe mou moʻingū. Pea tālolo e matangi, pea hoko ha fuʻu tofu lahi. ʻOku ou tui au, ko hai ʻe taʻemanavahē, ko hai ʻe taʻeilifia ʻi he kau ako, he tuʻu hake ʻa e tokotaha ko eni. Naʻe ʻikai ke ngata pē ko Sīsū naʻa ne fai e ngaahi malanga, tatau e puleʻanga hēvani, ne fai e ngaahi malanga ko eni, aʻu eni ki he matangi, aʻu eni ki he ʻahiohio, aʻu eni ki natula, aʻu eni ki he ʻunivēsi, pea naʻa mo e femāmenite mo e koloa ʻo langi, pea naʻa mo lolofonua, nau fakaongoongo kotoa pē ki he tangata ko eni ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Lolomi ʻe Sīsū, ʻoua te ke mou moʻingū. Hangē ia ko e matangi ia pea mo e tahi hou, ʻahiohio, meʻa moʻui kinautolu, lolomi. Pea nau fakalongo pea siʻi longo e ʻunivēsi kotoa pē, he ko e ʻAlo eni ʻo e ʻOtua. Tokotaha eni ʻoku ʻoʻona ʻa langi pea mo māmani. Kātoa e ngaahi fatu Saame, kātoa pea te fakatokangaʻi Fuakava Motuʻa, nau fakamoʻoni kotoa pē ki he langilangi mo e ngeia ʻo Sihova Sāpaoti, ʻElohimi, Iahue, ko eni ia, ko koau, ko koau ai pē. Ko eni ia e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kae kehe, tau hoko hifo ki he veesi 40. Pea ne pehē kiate kitautolu, ʻa e mahino hili eni hono taʻofi ʻa e matangi. Pea ne pehē kiate kinautolu, ko e hā ʻoku pehē fau ai homou loto siʻi? Ko e hā ʻoku pehē fau ai homou loto siʻi? Ko e hā ʻoku ʻikai ai hamou tui? Ko e folofola ia ʻa Sīsū. Hā ʻoku mou loto siʻi pehē ai? ʻIkai ke ngata ai, ʻa ia ko ʻetau nofo fakakaukau, ko e ʻuhinga ʻa Sīsū ko homou loto siʻi, ko e hā? Mahino pē, ʻosi mahino ko e siʻi kau ako ko eni pē ʻoku nau ʻiloʻi ko e hā e meʻa te nau lava nai ʻo taʻofi ha matangi, ko e hā e meʻa ʻoku loto siʻi ai. Ka ʻoku ou tui fakaʻuhinga ʻetau fai he folofola, ko e ʻuhinga ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ʻuhinga ʻoku teʻeki pē ke mahino kiate kinautolu, ko Sīsū pē, toe pē ke folofola mai. ʻOku teʻeki ai ke mou tui mai moutolu ia kiate au. ʻOku teʻeki ai pē ke mou mahino kimoutolu ia ʻa au, ko e ʻAlo au ʻo e ʻOtua, ko e Mīsaia au. Ko e hā ʻoku mou kei loto siʻi ai? Ko fē hoʻomou tui? Ko e talu eni mei he vahe ʻuluaki, vahe ua, vahe tolu eni ʻo e Kosipeli hono hiki tohi ʻe Maʻake. ʻOku teʻeki ai pē ke mou tui moutolu ke mou hanga ʻo mahinoʻi au, ko au e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Pea ko e ʻuhinga pē naʻe ʻikai ke u tokoto ai ʻi he taumuli ʻo e vaka, pea ʻikai ke u manavahē au. He ko au ʻa e ʻAlo ʻo e ʻOtua, ko au ʻoku ʻoʻona e ʻunivēsi ko eni. Ko fē hoʻomou tui? Ko e hā ʻoku mou loto siʻi ai? Veesi 40 ai. Tau hoko ki he veesi 41. Talamai, hiki tohi ʻa Maʻake, pea nau manavahē. Ko e manavahē, ka ko ha manavahē. Pea nau fealēleaʻaki ʻo pehē, ko hai tuʻu eni? He naʻa mo e matangi mo e tahi ʻoku fakaongo kiate ia. Hangē ko ʻetau talanoa ʻanenai. Ko hai ia ʻe taʻemanavahē? Ko hai ia ʻe taʻeilifia? Ha lolotonga haʻatau folau ha vaka ʻi he ngaahi vahanoa hangē ko ʻetau mou meaʻi pea u lave ʻetau fononga pea mei Tonga ki Haʻapai, ki Vavaʻu, tau folau he ngaahi vaka, pea hoko ai ʻa e ngaahi matangi, pea ʻi ai ha taha ʻoku ne tuʻu ʻo taʻofi e matangi, ʻoua naʻa ke mou moʻingū. Longoaʻa. Pea siʻi longo e matangi mo e tahi hou, mo e meʻa kotoa he ʻunivēsi. Ko hai ʻe taʻeilifia? Ko hai ʻe taʻemanavahē? ʻO hangē ko ia, ʻoku ʻi he kau ako he ʻaho ni. Ka ko e meʻa ʻoku ofo kitautolu ia kau lau folofola ʻetau ō mai he ʻaho ni ʻo fakaʻuhinga. Ko e hā e meʻa ʻoku nau manavahē ai? Ko e hā e meʻa ʻoku nau kei toe ilifia ai? He ʻoku ou tui, nau ʻosi tonu ke nau ʻilo ko Sīsū Kalaisi eni. Ko e ʻAlo eni ʻo e ʻOtua, ko e ʻuhinga naʻe ui kinautolu ʻe Sīsū ke nau ō, pea naʻa nau tuku ʻenau ngaahi, Pita mo Sēmisi, ʻAnitelū, nau Siutasi, naʻe liʻaki ʻenau ngaahi meʻa kotoa pē, ka nau ō muimui ʻia Sīsū, he ʻoku ʻuhinga, he ʻoku nau ʻilo fakapapau ko e ʻAlo eni ʻo e ʻOtua. ʻA ia ʻoku mahino ia naʻa nau meʻa tō muimui ʻia Sīsū, ka ʻoku teʻeki pē ke nau tui kinautolu. ʻA ia pē te tau fakanofo ʻetau fakakaukau, ko e ō mai pē ʻo muimui ʻia Sīsū, ko e ʻuhinga ke sio pē he mana, sio he ngaahi ngāue pea tokua ʻoku tala e vaha nau mafai. Pe ko e ō mai pē ʻo muimui ʻia Sīsū ke nau maʻu e meʻatokoni he mana ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pe maʻu ai ha paʻanga, pe maʻu ai ha koloa, pe maʻu ai ha mafai. ʻA ia ko e ō mai ʻo muimui ʻia Sīsū ʻi he ngaahi ʻuhinga kehe ia. Ka ʻoku ʻikai ke nau hanga ʻo fakapapauʻi ko Sīsū eni, ko e Mīsaia ia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui. Ko e meʻa kotoa ʻoku talanoa ki he Fuakava Motuʻa, ko eni ʻoku fakamāʻopoʻopo ia ki he tokotaha ko eni. Ko e matangi ē, pea mo e tahi hou, ko e ʻahiohio ē, ko e ngaahi matangi ʻe fā, e tuliki ʻe fā ʻo e māmani ko eni, ʻoku nau talangofua pē nautolu ki he tangata ko eni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea ʻoku tau aʻu mai ki heʻetau konga fakamāʻopoʻopo, pe ko e reflection. Anga fēfē leva ʻetau hanga ʻo apply mai ʻa e moʻoni ʻa e folofola ko eni. Ngaahi veesi ko eni mei he veesi 35 ki he veesi 41, fele ʻa e ngaahi koloa ai ke ke hanga fili ai hoʻo veesi malanga. Fili he, manatuʻi naʻe ʻi ai ʻi heʻetau ako malanga, ʻoku tau laki fili maʻu pē ʻetau veesi malanga ʻa e folofola tonu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fē ngaahi folofola tonu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi? Veesi 40, heʻene pehē, pea heʻene pehē kiate kinautolu, ko e hā ʻoku mou pehē fau ai homou loto siʻi, ko e hā ʻoku ʻikai haʻamou tui? Veesi 39, pea ʻā ʻo ne lolomi ʻa e matangi pea ne folofola, longoaʻa. ʻA ia ko e ngaahi veesi ia meimei ke tō ai ʻetau fili haʻatau veesi malanga, pea fai haʻatau kaveinga, ko fē hoʻomou tui? Ko e hā ʻoku mou loto siʻi ai? Lolotonga ʻetau fononga pē pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kae kehe, ko e hā ʻene fakatau, pe ko e hā ʻe lave mai ʻa e folofola ko eni, folofola ko eni pea mo e talanoa ko eni matamata ai ki he kuoka senituli ʻuluaki. Tau ʻi he senituli 21 mo e taʻu 2021. Ko e hā ʻene fakalave mai kiate kitautolu ki he folau ʻoku tau fai. Hangē ko e fakatalanoa ʻanenai. Talanoa e punake he 649, ko e fononga pilikimi ʻoku tau fai ʻa siʻi Kalisitiane. Pea ʻoku talamai ko hono taukei ko Kalaisi. Pea ko e fononga ʻoku tau fai, ko e fononga lolotonga ʻetau ʻi taimi, ka ko ʻetau fononga ki ʻitāniti. Pea ko e folau eni ʻoku tau fai, hangē tofu pē ia ko e folau naʻe fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo ʻene kau ako, pea mo e ngaahi vaka naʻe muimui ai fakatatau kia Maʻake. Ko e tatau tofu pē ia ʻo ʻetau folau ʻoku tau fai he fononga he māmani ko eni, mo ʻetau pilikimi ke tau aʻusia ʻitāniti. Talamai ʻoku lolotonga ʻetau fononga ʻoku tau fai, ʻoku talamai ʻoku ʻi vaka ʻa Sīsū Kalaisi. ʻA ia ʻoku meimei ke nofo e fakakaukau, ʻe au ʻoku nofo fakakaukau, meimei ke nofo e fakakaukau kiate kitautolu ko ē ʻoku tau ʻosi tali ʻa Sīsū. ʻA kitautolu kau Kalisitiane, ko kitautolu ʻoku ofongi he ʻaho ni. Ko e ʻuhinga ʻoku tau ʻosi tali ʻa Sīsū, ʻoku tau ʻosi hanga fakaheka mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki hotau fanga kiʻi vaka. Hangē ko e lea ki ai Fakahā vahe 3 veesi 20, ʻoku tau ʻosi hanga fakaava ho ngaahi matapā hotau loto, pea hāʻele mai ʻa Sīsū ʻo tau kai ʻo mohe. ʻA ia ko e lolotonga eni ʻetau fononga pea mo Sīsū. Ko e tatau ia e talanoa ʻo e ʻaho ko eni. Ko ʻetau mahino kiate kitautolu ʻoku ʻi hotau laumālie ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kae kehe, tuku kehe ange kitautolu ʻoku tau ʻosi tali ʻa Sīsū mo tau fononga mo Sīsū. Fēfē leva ha taha ia ʻoku fononga ia ʻoku teʻeki ke ne tali ʻa Sīsū ke ne moʻui. ʻA ia ʻoku teʻeki fakaheka mai ʻa Sīsū ia ki hono kiʻi vaka. ʻA ia ʻoku toe tofanga ange e tokotaha ia ko ia ha toe faingataʻa ʻoku toe lōlōlahi ange, ʻoku toe lahi ange. Kae kehe, tefito ʻa e talanoa ia ʻo e ʻaho ni kiate kitautolu haʻa Kalisitiane. Kia kitautolu ʻoku tau ʻosi fakahā ki māmani ʻoku tau tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku tau ʻosi fakatomala, pea ʻoku tau tui ki heʻene pekia pea mo ʻene toetuʻu. Ko ʻetau fononga eni. Ko ʻetau fononga eni pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku talamai, ʻio, kuo pau pē ke tō mai ʻa e ngaahi matangi. ʻI ai e ngaahi ʻahiohio, ʻi ai mo e ngaahi tahi hou. Ka ko e meʻa pē kuo ʻosi fakamahino kiate kitautolu, kuo ʻosi vaka pē ʻa Sīsū ia. Hangē ko e faʻa talanoa maʻu pē kimuʻa heʻetau ngaahi ako Tohi Tapu kotoa pē. ʻOku tau hanga kitautolu faʻa malangaʻi ʻo fakailifiaʻi e kakai ʻo e siasi ʻetau pehē, ʻikai, ko tali ʻa Sīsū, ko fononga pē mo Sīsū, kuo pau ke ke fou koe he faingataʻa. Kuo pau ke ke fepaki koe mo e ngaahi faingataʻa kotoa pē. ʻIkai. Heʻikai ke tau fepaki tautolu mo e ngaahi faingataʻa, ko e ʻuhinga ko Sīsū ia te ne hanga fua ʻa ʻetau kolosi. Ko Sīsū te tau tuʻu mamata, te tau tuʻu noa pē kitautolu ia. Talanoa ia. He tau pē ʻa Sihova maʻa kitautolu. Hangē ko e folau e vaka ko eni. Folau e vaka ko eni ʻe tō mai ʻa e matangi pea mo e tahi hou. Naʻe tonu ke ʻoua te u loto siʻi au. ʻOua te u loto lahi pē au ia. Ko e hā hono ʻuhinga? He ʻoku ʻi vaka pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ia. Ko e hā ʻoku ou manavahē ai? Ko e hā ʻoku ou puputuʻu ai? Ko e hā ʻoku ou tākatuʻu ai? Kalanga, tangataʻeiki. Tangataʻeiki, tuʻu hake, ko eni te tau tuʻutāmaki. ʻIkai, tā te ne ke tuʻu hake ʻa Sīsū ʻo ʻeke, ko e hā naʻa mou loto siʻi ai? Pea ʻoku ou tui au ko e fehuʻi ia maʻa kitautolu. Ko e hā ʻoku tau toe kalanga ai, ʻoku tau fepaki mo e faingataʻa, ʻoku tau fepaki pea mo e afi. Taimi ʻoku tau ō mai ai ko Sīsū Kalaisi, lahi e ngaahi temptation te tau tō mo ʻikai. He ʻikai te tau tōnounou kitautolu ia, he kuo tau ʻosi tui tautolu pea ʻoku ʻikai ke tau loto siʻi, he ko Sīsū naʻa tau ʻosi fakaafe tautolu, ko Sīsū ia ʻe taukei hotau kiʻi vaka. Ko Sīsū ia ʻe kapiteni. ʻA ia ʻoku tau kei kalanga pē tautolu, ʻoku tau kei fepaki mo e faingataʻa, lolotonga ʻetau fononga mo Sīsū, he ʻoku teʻeki ai ke ke tui. ʻOku teʻeki ai ke u tui. ʻOku ou kei loto siʻi. ʻOku ou kei manavahē. ʻOku ou kei tailiili. Pe ko hono fakalea ʻe taha, ʻoku teʻeki ai pē ke u fakapapauʻi au ʻoku ou tui moʻoni ʻi he fononga pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e fononga ia ʻi ha vaka ʻo ha fāmili, ʻi ha vaka ʻo ha siasi, ʻoku tau tui pe ʻoku tau claim ʻoku ʻi he vaka ʻa e ʻEiki ko Sīsū, ko Sīsū ʻoku taki, ʻikai ke tonu ia ke tau manavahē, ʻikai ke tonu ia ke tau loto siʻi. He ʻoku talamai ʻe Sīsū, ko ʻene ʻioke, ko e ʻioke pē ʻoku molū, pea ko e ʻioke pē ʻoku faingofua. ʻOku toki lahi pē ngaahi ngafa mo e ngaahi ngāue ia, he fatongia e ngāue siasi, ko e ngāue ko ʻetau ngāue pē ʻa kitautolu, haʻa tangata. ʻI he ngāue ʻa e ʻEiki kuo ʻosi teka pē ia. Ko ʻetau ō mai pē kitautolu ia ke kau atu, ke ʻalofi e vaka ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ʻosi ngāue pē ʻa Sīsū ia heʻene ngāue. ʻOsi ke malangaʻi pē ʻene kosipeli, ʻosi ongoongo pē ʻa e ongoongolelei ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tau ō mai tautolu ke tau kaungā folau pē, ko e ʻuhinga ke tau kau, pea tau lau he kau he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ka ke ko e fakalotolahi ia kiate kitautolu he ʻaho ni, tefito ʻa e talanoa ko eni kiate kitautolu kaungā Kalisitiane. Tau ʻosi claim ʻiate kitautolu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea fai leva ʻetau fononga. ʻIkai ke tonu ia ke tau toe manavahē. ʻIkai ke tonu ke talamai ʻikai, ko e ʻuhinga pē ko ʻetau kei anga fakatangata pē, kuo pau pē ke tau manavasiʻi, pea tau ʻikai. Ko e tokotaha ʻoku sāsāuni ʻaki e folofola mo ne tuʻu ʻene tui he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ka ngaʻuta e māmani ko eni, ka hake e peau he vaka, ka hoko mai e matangi taka mo e ngaahi peau tupukoso, ʻoku kei tuʻu maʻu pē ʻene tui ʻaʻana ia. Kei loto lahi pē ia. He ko e hā e ʻuhinga? He ʻoku kei vaka pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kei vaka pē ʻa e tokotaha ʻoku ne ʻoʻona e ʻunivēsi. ʻOku ʻi vaka pē ʻa e tokotaha ʻoku pule he langi ʻoku mafola, māmani ʻoku tau ʻi ai, pea naʻa mo lolofonua, ʻunivēsi ʻoku tau ʻi ai kotoa, pule ai. Ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua, ko e ʻEiki ia ko Sīsū Kalaisi. Talanoa ki ai 443, kapau te ke lau ʻa e himi ko eni, ngāueʻaki meimei ke talanoa kotoa e ngaahi veesi kotoa pē ʻa e 443 e himi, ki he foʻi talanoa mo e foʻi ʻiveni ko eni ʻo e folau ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi pea mo e kau ako he Tahi Kāleli. ʻIkai ke ngata ai, ka ʻoku ne apply mai kiate kitautolu haʻa Kalisitiane. ʻOku pehē pē foki ʻa e folau ʻoku tau fai. ʻIkai ke ngata he folau hotau fanga kiʻi fāmili, tautolu ngaahi husepāniti, tau uki e kiʻi folau hotau vaka, kiʻi vaka hotau fāmili, ʻomai ʻa e uaifi, kau mai ʻa ʻete kiʻi fānau, fakasiʻisiʻi hifo e inu kava mo e fakamole e ngaahi taimi ke kei ō ʻo fakamole ʻa e taimi ʻo e māmani, ko e taimi eni ke fakapapauʻi hotau kiʻi vaka, fakapapauʻi ʻa e fānau, fakapapauʻi ʻa e ʻofefine, kau mai ʻa e foha ʻoku ʻi vaka, tau vaka taha pē ʻi he vaka ʻoku ʻulu ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea fai ai ʻetau folau. Kitautolu kau faifekau, kau sētuata, fakapapauʻi e vaka hotau siasi. Ko e vaka ko ia ʻoku ʻi ai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea tau folau taʻe ʻi ai ha manavahē. Folau pea ʻoku ʻikai ke tau loto siʻi. He ko e ʻuhinga ko Sīsū Kalaisi ko e ʻEiki heʻetau folau, pea fai ai ʻetau fononga. ʻOku ʻikai ke hangē ko e folau ʻoku tau fai ke hangē ko e kau ako. Tau ō mai pē tautolu, ko e ō mai pē kia Sīsū, ko e koloa pē ke maʻu haʻatau paʻanga, koloa ke tau kai mana, mo tau sio he ngaahi meʻa fakaofo, mo tau fononga maʻu ai ha mafai, ʻikai. Ko e ō mai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tau ʻilo fakapapau ʻoku ʻi vaka Sīsū. Pea te u folau hoku kiʻi vaka, mo hoku kiʻi fāmili, kau mai e siasi, vaka e fonua. ʻIkai ke u manavahē au, he ʻoku ʻi vaka pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. 443 pea ko e veesi 9, pehē e punake: ʻE, ʻoua naʻa tau loto siʻi. ʻOku ʻi vaka pē. Ke faʻiteliha pē ʻa e ʻEiki ia, pe te ne ʻā, pe faʻiteliha pē ia. Ka ʻoku ne ʻi vaka pē. Pea ko e loto lahi mo e tāpuaki ʻoku ʻomai he ʻEiki kiate kitautolu he tui, te tau ʻiate kitautolu foki ʻa e ivi mālohi ko ia ke tau fepaki mo e faingataʻa. Tautolu fānau ako, ʻauhi ʻetau ngaahi ngāue kotoa pē he ako, ko e ʻuhinga pē he ʻoku ʻi vaka pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tautolu he ngaahi ngāueʻanga, kitautolu ʻi tōkanga, ʻi falehanga, ʻi ngātai, ngaahi ngafa fatongia he puleʻanga, siasi mo e fonua, ʻi vaka pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ia. Pea ko e ʻuhinga e fakalotolahi, kau he ngaahi kaveinga tefito ʻa e Ta ō pē mo koe Sīsū, ke fakapapauʻi ʻoku tau ō pē mo Sīsū ʻi he feituʻu kotoa pē. Ko ʻetau ō ko ia folau hangē ko e folau ʻa e vaka, pe te tau ō fē pē ha tapa te tau ʻi ai, Manatuʻi tau kole pē kiate koe Sīsū, ta ō pē mo koe. Ta ō pē he feituʻu kotoa pē, ke ʻuhinga ke u loto lahi, pea ʻoua te u manavahē, pea ʻoua te u loto siʻi. He ʻoku ou ʻilo fakapapau pē Sīsū, ʻoku ke ʻi vaka pē hoku kiʻi vaka ke ta folau. ʻOku ke ʻi vaka pē he vaka hoku kiʻi fāmili. ʻOku ke ʻi vaka pē he vaka ʻa e siasi, vaka ʻa e puleʻanga mo e fonua. Ko e vaka ko ia ko hono taukei ko Kalaisi, pea te tau iku ai ki he moʻui taʻengata. Fakatauange, aʻu atu e moʻoni e folofola mālie ʻaupito he ʻaho ni, ke lahi e ngaahi koloa lahi ia, ʻoku tuʻu ke meʻa mai, lava ke ke fakaʻuhinga he ngaahi moʻoni meʻa te koe, te lava apply mai ki he ngaahi tūkunga ʻetau moʻui fakafoʻituitui, lahi siʻo tūkunga siʻo moʻui ke meʻa mai mei ʻapi na, ʻa e tūkunga mo tau lava apply mai ki he folau ko eni, ka te tau taha kotoa pē ʻi he uki ʻa Sīsū, ʻoua naʻa tau loto siʻi, ʻoua naʻa tau manavahē, he folau ʻoku tau fai he ʻoku ʻi vaka pē ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakatauange ke tokoni atu eni kiate kimoutolu kotoa pē, mou malanga, moutolu kau akonaki, tokoni atu eni ki he ngaahi feʻanga pakipaki, pea tokoni e meʻa tēpū ia kiate koe ʻoku ke meʻa mai, fakatupulaki e moʻui hotau laumālie, ʻoua te tau ʻiloʻi ʻoku ʻi ai e ngaahi mahamahaki fakaesino ʻi hotau sio pea hangē ʻoku tau puputuʻu, pea tau manavahē, ʻikai. Ko ʻetau tali ʻe tautolu pea tau folau mai ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ne ʻi vaka pē ke taki heʻetau folau ʻoku fai. Ke tau lotu. ʻOtua māfimafi, fakafetaʻi he folofola ʻa e ʻaho fakakoloa ko eni. Folofola mālie eni, ʻoku ne hanga fakasīpinga ʻemau moʻui ʻa kimautolu, mau nofo tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mau fononga he vahanoa, mau fononga ai he vaha folau, pilikimi mei taimi ki ʻitāniti. Tala mai ʻoku ʻi ai hono ngaahi ʻahiohio, ʻoku ʻi ai hono ngaahi matangi taka, hono ngaahi peau tupukoso, ka mau loto lahi pē, he ʻoku ʻi vaka e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia pē ʻoku mau mālohi ai, ko ia pē ʻoku mau mālohi ai, ko ia pē ʻoku mau tui ai, ko ia pē ʻoku ʻikai ke mau loto siʻi ai. He ʻoku mau ʻilo kuo pau ke taufonua e folau homau vaka. He ko e ʻuhinga ko Sīsū ia e taukei. Tāpuekina kinautolu kotoa pē ʻoku meʻa mai mei ʻapi na, siʻi ngaahi fofonga e ngaahi tamai, ngaahi fofonga e faʻē, mo e kau talavou, kau finemui, ʻa kinautolu kau malanga, siʻi kau tangataʻeiki faifekau, e kau sētuata, tāpuekina kinautolu, fakamonūʻia kotoa, fatongia ʻoku ʻomai ke ui ʻaki kimautolu ke malangaʻi ho kosipeli ʻEiki, pea ke talaki e folofola, ʻomi ha ivi mo ha loto lahi, fakapapauʻi heʻemau moʻui mau tūkaivi, ke talaki ho kosipeli heʻemau ʻilo fakapapau, ke ʻi vaka pē ke fai homau fakahinohino. Tāpuaki e folofola ko eni, tāpuaki mo kimautolu naʻe fanongoa, kae ʻumaʻā e platform ʻe Tau Mo Koe Sīsū. Mau kole e meʻa ni ʻi he huafa māʻoniʻoni ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, tuʻa ʻofa atu.